Nokore mbabarira mukamanikigo wana kwe go flipiziti jibi iya mateleviziyo ibi bintu muguma ibi nibikino kore je GASORE Ntawenzi ntavyazi Ntawenzi ntavyashoboye Michopolo comedy the best one wakanti mutima nahagarika ibintu vye nabanaje gusa yivyibuhira bijya vyiwe ahubwo je simbo n'abakobwa urazi mana yanje burya nona nefursa y'abakobwa uzosanga bakunda imicopo vraiment yego nta buntu bakunda bivana n'abanyakamenge. Yes, bakunzi ba Flip GTV ni Mr. Koresha umwanya ntawo ndi kuri microphone so arumva so nyine no muse turi kumwe na umukomedi uyu mukomedi sibazo nyine cyaka kumubaza bite bro Ndameze neza urameze neza ndashima abakomedi genza wumva ngo ndameze neza mbe ivyo bintu vya ndameze neza mwabikuye Juste nyene n'ibintu bikuzamo surprise amwabikuye kwa Juste guys so witwa gute none wewe witwa gute je nitwa Michopolo comedy and the best one our country from Burundi kuko hamwe novuga ko mvuze icongereza cyonyene Joe Biden acaba avuga ko ndi umunyamerika yirabura okay Joe Biden canke Joe Biden uvuga icongereza uko wacize urazi ko ntitwize hamwe man so comédien uri Michopo kuki wise Michopo mu gihe abenshi butunzwe n'imisoso ata Michopo tugi mbe womenya ko imicopo igizwe n'imisoso ariko benshi barakunze kumbaza ico kibazo gute wiyumviriye kumbaza ico kibazo kubera nyene nkunda imisoso nakunde Michopo nibaza ko uraza guca kuri account yanje uraza kubona icyatumye nita Michopo ariko reka ngene mbwiye abakunzi ba Flip GTV Mr. Koresha umwanya none umwanya urakora ajya man umwanya urakora utakoresheje uragukoresha yego nkubona ko twakoresheje umwanya nyene moya mbiri ariko icyatumye nitwa Michopolo comedy nibaza ko baraza kukimenya mu kiganiro yego yo mukama wa mugabo bebeke reka ngo tugende ntubona ko izuba ryamaze kuba risero ubona ikivi tuza kukimara ryari nta mugabo afata isuka ashakende yuge yo none bikira Mariya ma none uzorya ibivuye mu ijuru cyane none nakuzanye ngo nkore cyangwa ni ukora none twavuganye ko ari ugufasha yewe bikira Mariya ibi bintu abagabo muri no misi mwiharije reka ngende he mukama sibintu yes bakunzi ba Flip GTV ndaje gutunje natunze mu kirundi ndaje gutwenga ntwengejwe na Michopolo comedy the best one our country from Burundi sama umeze neza ndameze neza Michopolo comedy yatangwe ryaro no mwuga wo gukina comedy Michopolo comedy cyambere cyo ntafise impano imwe ariko kukijanye na comedy nabitanguye kera cyane mvuze kera hariho urumva umwana yavuze 2015 nibaza ko bunye aratambuka muga nta bintu byinshi yo havagira Michopolo comedy yatangwe 2015 nyene mbona kumenga vyobo mwuga kuko naciye nsanga c'est montala ntivyatengwe mu gusina haje ikintu cyose kugira udécouvre kwari tara yawe kenshi biragorana mugabo me nabidécouvre muri 2015 Michopolo comedien turabona impano yawe ko ari impano ikomeye duhonje kakano oya nokore mbabarira mukamanikigo wana kwe go flipiziti jibi iya mateleviziyo ibi bintu muguma ibi nibikino kore ibi ni ngo flipiziti nana kubera ki mutayise Michopo TV kwa jya nini wawe ushaka kuco tuvyaza ati ni mu mamahera Michopolo comedy aha mu Burundi abakomedi bakore mu Burundi hari abakomedienzi mu bakomedienzi GASORE uramuzi arashoboye GASORE je GASORE Ntawenzi cyangwa ndazi Ismael niyo nkuru ariko GASORE comedy ntawuzi wapi so arashoboye nimba umaze kumumva arashoboye urukura vuga umupetsi araho kwakunda kugira nyene ibintu by'uburofa sana bigomba kumera nyene nk'ibi ngira nuyo nyene oya none ujya twacha tuvuga ko ashoboye gute ntavyazi Ntawenzi ntavyashoboye haro n'ibindi bintu tusanga turenza ko kawaida ntiyara mbe wavuze ngo n'umukomedi
ikura kigeze komedi n'ikindi kintu ariko aradutukisha komedi n'ikindi kintu musaza kumva ko je suis un comédien nico polo comédien the best one now country from Burundi ikindi kintu kuvuga ko je twobura nka gutera blague ngo uno mu comedy burya burofu ni biki vraiment bijya biri muri jari yihe ya comedy ni stand up niki nahagarika ahubwo turekane ntuze mutima lo comedy we uramuzi uramwemera mutima ahubwo mbere nteye gutwenga uriko ubwira ibintu ngo bya mutima eske ngwaro itelefone eske abantu bama bariko bara telefone ubu ko turiko turayaga ndiko ndagutelefone mutima nahagarika ibintu bye nabanaje gusa yivyibuhira bijya vyiwe ahubwo Jesse mbo nimba nywi biki avyibushe nk'iki mutima turiko turaraba ari ukuntu nyene usanga oya reka naco gusa uriko urambwira ngo arashoboye ngo iki je ubwanje ndazi ko nshoboye aho bushatse kwanza nkawe uriko uranshavuza frere aho uriko uranshavuza urazi no shavura nkamagara abandi bakomeje ndazi ntitwovana MC Blizo uramuzi MC Blizo MC Blizo ndamuzi ni umuhungu nyene akunda kuba vyifatamwo neza kamera ni wari MC Blizo heshima yako mkubwa wamubonye MC afite umutwe nk'iki MC Blizo ni rectangle nyene imeze ukuntu dija nawe nyene aravyiyemerera kandi arabizi nawe wewe gusa haro nyene ukuntu abantu nk'abamwebwe muri ba bantu iyo mugiye mu rubanza mukabura umuceri muca mugwana kubera undi umuceri cyane forme yanyu ukuntu mwimereye je narigeze kuja mu ntuzenye kukiriyo nsanga umuntu yapfuye sanga umama arikararira baze kumubaza izina ry'uyo muntu yapfuye ngo yari intwari kumbe yari umwana karakana burya ivyo nawe biramaze gushikira gamico ivyo ntibiranshikira ahubwo bimaze kunshikira ni gihe nigeze gukubitwa ikofe n'umukobwa dukundana ico gihe gusa niho yaracumva ko banyita micopo n'abakobwa urazi mana yanje burya 99% y'abakobwa uzosanga bakunda imicopo vraiment yego nta buntu ure bakunda bivana n'abanyakamenge canke abandi mugabo abatava mwe naho hantu vraiment herema barakunda umucopo kawaida reka turekene n'ivy'imicopo ariko tumaze tugaruke ku kijanye na comedy yego tureke gutukisha umwuga ujanye na comedy benshi comedy bumva ko umenga ni ibintu nyene vy'uburofa kenshi bagasuzugura aba comedian iki ni iki comedy ni kindi kintu tenda cita umuti kuko je ndinzenza dawa paracetamol tak nkagushikira jitse nubwo urazi ikintu kibabaza cyambere hari uko uri umuvyeyi canke umuvukanye ivyo bintu birababaza ariko jewe maze gushika gusa aho hantu byose byo mu mutwe yabiheze kugenda kunyonga ibisusu Choporo komedi nta bisusa agira abahungu kenshi ntitugira ibisusu kunyonga aduhonje gatoya tunyongere gatoya ivyo kenshi bikunda abakobwa ngize uko boha bavuga ko ndiko ndababeshera reka twigire basi nkabo reka no muzi twigire nkabo je turabe je nawe uzi kunyonga ibisusu wundi kandi cameraman je tugomba tunyonga ibisusu na michoporo ko akani nyanzo ndamutsinze twende aho bushatse kundenganya msaza dushaka tunyonge n'abantu babone neza yuko michoporo comedy asumvye akoresha umwanya kunyonga ibisusu twende we manzi ukoresha umwanya kwanza tumanze tura tangura man uvuze ko ntangura aho twaba twinjiye mu yindi kandi y'ikindi kintu jise ninavuga uko uraza abakobwa bashavura wa muhungu we uramaze gukubitwa ikovu n'umukobwa nzi bacabona yuko umuntu gomba bagidiye kenshi benshi baramenyereye ko iyo bamaze kubona kajya kantu baba bamaze kuganya marche quelque part ati naga niyabona no muzi niza kunci dufate neza yuko kandi ino ntebe yava itono dufate neza yuko cameraman nawe yamaze kuba shofi yitegure kubona michoporo comedy ariko aranyonga nje ntabwo mbizi vraiment ubitiko yahindukira tu oya michoporo comedy ni kanyogato bakunzi ba Free BT ni kanyogato ariko iryo jambo ndakunze kumva umenga hari umuhungu akunda kurivuga ivyo bintu kandi ivyo bintu si vyiza ndakunda kubivuga ivyo bintu si vyiza ni wa muntu wavuga mbe yitwa gutega bashi wowe ujya muntu watanguye kumbaza ubwa mbere yitwa gasore gasore ivyo bintu nyene akunda kandi ari uri kurarengera umuntu hari gihe uvuga ikintu gasanga uri kuratukisha umuntu canke iki canke vya bintu nyene vy'uburofu gasanga eske none imbere ya president canke imbere ya naka ubuzane ibintu vy'uburofa byo ca bigenda gutega man tuze turaraba tuze hari foto zigeze ko na gasore ariko a president baramukanije na president wewe kuramukanya canke n'umujama wiwe nyene bisanzwe sinovuga uko kuramukanya na nyene icubahiro hariho chance imwe ugira mu buzima ariko yayipfishije ubusa michoporo comedy akajambo kamwe kuri Free TV
akajambo kamwe novuga kuri Flip GTV ndabakunda sana kandi bana muriko mukora neza cyane ndakurikirana ibiganiro byanyu kenshi uzosanga commentaire ya mbere ya amariye wanje nibaze ko abataragenda genda kuri YouTube wandike FLEP ushiremo agati rushire ko GTV uca ubona ibintu bimeze neza cyane nico Polo comedy the best one our country I love you sir.